¿Alguien en tu familia ronca? ¿Tú roncas? Ahí te va mi investigación. Mientras duermes, los músculos de la garganta se relajan, la lengua cae hacia atrás y ese es el motivo por el cual algunas personas roncan, provocando que los tejidos vibren al respirar. Para evitar roncar, ahí te van algunos consejos. Debes mantenerte en forma. Duerme de costado. Eleva un poco la cabeza de la cama. Usa un dilatador nasal externo. Trata la congestión u obstrucción nasal. Y duerme lo suficiente. Pero no olvides consultar a tu médico. Si te gustó esta breve investigación, te invito a suscribirte a mi página de YouTube. Yo soy Paula SC, donde encontrarás más contenidos tanto interesantes como divertidos. Hasta la próxima.